Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay luktan ken ikan biag. Ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam akayat nati agpailinged iti nagan a Kimberly. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay ti nabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama ditoy YouTube. Nangro na unay ditoy programam alagip ti napalabas. Naawisak met a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan gapu iti saem nga inbati kanyak tinapalabas akalman. Ket tapno nalawag ti amin kastoy man nga rod ti pakabuklan na. Ay, unay matlakit din agasgasat na insan Jom. Nagsapa na matlakit din nga insubli ti biyag na. Daytangkat nga ron. Uray kumamot na nagsakit, tanalaklak ka siguro nga aklunan. Ngam anyan, takastoy pa'y matiwagas ti ipupusay na. Wan nga rod Ngam anya nga rod. Awanan ti mabalin tayo. No di ti mga klon iti amin ipagroksan. No nagtangkan to mga mintiulo na. Kanayon ko nga ibaga saanin nga agmaneho no kasjay anak kainom. Ang ipilit na madlata. Anya nga ita. Isukat lang nga rodan tinangkatal iti biyag na. Ay, wan nga rod Ang talaga akas ta ti biyag. Nalabit nga aging galaangan dito'y tibiyag nga impabulod ti Diyos para kaniin San Jomar. Isulat siguro tigasat na. Apayan, babe? Agan mo ka? Itay ka pa, suyaba. Huwag nga ron, babe. Ay, napuyatak nga minitirabi Ay, sus. Nagpatpat nagkaman nga na nagbuy-buya ti Korean drama niya. Saan, babe? Ket, anyay nga ron din nakapuyata. Napanak namin nakilamay ijayan daroksan idirabi. Ah, ti ko nga insan mo, an aksidente iti motor? Huwag nga ron, babe. Kaasimat nga ron. Nasapa unay ti ipupusay na. Mano ka di itahin ti ko atawan ni insan mo? 27 na lang. Ubing pa nga ruda. Naku namon, Carlo. Sayang nga ron. Tawan man laang imbati na apakalaglagipan kenkwana. Nasaysaya at kumaan, no adamot imputot na sakbay apimusay. Ay ka talaga ka sa tibiyag, babe. Di ta amin di turong tayo. Iso na lang, tagda umun-una. Adamot mo uti. Sayang lang agpaiso. Tasaan daga man addan iti anak kita asawa na. Nasayaat mat, tasimangpat kan alak ko. Itay da ka pa'y ngor-urayan. Oh, apay akas na tilangayo, papa. Kasla naliday kayo, mat. Kan apay anak kasukat kayo. Sa dino ti papananyo. Inkakat agsukatan. Tagkukuyog tayo na rumwar. Natay ka nun ni Lolang, anak ko. Anya? Kayaw awag laeng nantim alor na itay. Inuray da ka, tagigiddan tayo na mapanijay. Maala, ingkagsukatan, anak ko. Mangala kamot laang iti pagsukatam.
Ta sigurado nga ijay tayo pa'y aging gamay tabon ni Lolam. Sige, mama. Urayan dak labiitan. Agawa am anak. Tapno di tayo marabyan nga agbiyahe. Wen, papa. Mabiitak laang. Hello, babe. Hello, babe. Good morning. Good morning too, babe. Anya oras ka mo may sukunan? Aywan gayam, babe. Sorry, nalipatak nga imbaga. Sa anak ngagtrabaho ita. Nagpakadak iti boss ko, ajak pay laang sumrek. Agan ano ka mananaya? Taapay adi ka sumurag. Natay ngamin ni Lolak. Iso nga da kami ita dito yung old house. Nagawid kami dito idi rabii. Anya? Babe, makipagrik-nakit ipupusan ni Lolam. Agyam anak, babe. Sorry ha. Diyak matan in text kan ka. Okay lang, babe. I-text mo man kititi kumpleto nga address dita. Taumayak inton rabi. O sige, babe. Sige, babe. Agan anad ka ditawan. Di ka unag bambanog. Orahin na. Taumayak dita kalpasan di trabaho. Wan, kan oray si ka. Agan anad ka matakanayon. Urayan ka nga rod inton malam. Ay, unay matan. Kay tabtabon laang ni Lola. Ang nataymanan ni Uncle Edgar. Wadi nga rod. Idi damo. Ni Insan Jomar. Si Maruno ni Lola. Ida, ni Mat Uncle Edgar. Wadi nga rod, anak. Nagsasarunod ang lakit din na pimosay. Ay, biyaga talaga. Saan ang mapagpakadaan? Naku namon, anak ko. Dahito yan, di ko nada nga amu tayo amatay tayo. Ngam di tayo amu no kaano. Huwag nga roda. Uray ka sa no, ti panaganad tayo. No talaga adim tengmeten ti oras, apanang isubli tayo iti biyaga bulot tayo. Talaga nga awanen mabalinan tayo. Nasakit, kan nadagsantirik na. Ngam nasken nga klunen tayo ti amin. Kapilitan papa. Nalabit nga aging galaang an ijay ti intad ti Diyos abiyagda. Isong awanan mabalinan tayo. No di ti mga klon iti amin. Uray kasanupay ti kinarigat kan kinasakit na. Happy anniversary, babe. Sabong paraking ka. Wow! Thank you, babe. Happy anniversary to. Thank you, babe. I love you. I love you more, babe. Kat ka sana. Nakasagana ka din. 100%, babe. Ayos. Apay, sa dino ngamin di papananta? Secret. Anya? Mala, lumugan kan, babe. Inta man nag-joyride. Okay, sikat ti boss ko ita, Carlo. At tuitin na po, babe. Agyaman na, babe, ha? Ala, magan ka lang amagan, Carlo. Adu, tinluto ka makan. Wananti, nagaduman ngagpaiso tinluto yo. Kasta ti kinagagat ni mama nga agluto, babe. Kasla pa kanan na ti mahisa a barangay no gumagat nga agluto. Kasta? Lumukmagak gaya matagos no dituya ngag night, babe. Udno dahil sa Carlo. Amom, kastamot lang kat tibagbagik ide. Ngamit nagasawa kami ni Mamayo. Di makalan ti buksit ko. Wala, tanarawot ka ba't gamin amangan lakay. Kasano, kat naimas ka mat ngamin ngagluto bakit? Imbagman saan ka lumuklok magbeng. Kat kastoy gayam kaimas ngagluto ni Andy. Ano matikan ka na? Ngam jakman amo ta jakmat lumukmag. Talaga siguro ang kastuyan ti kababagik. Ay da,
Talaga saan alumukmag dayta. Ngamin, napili iti kanan na. Ala ni mama. Sa anak ka diyan napili iti makan, babe. Diet lang. Ala, mangan tayo kiti amangan. Diet dita. Nada makan, mangan kiti. Nabayag kayo maten nga gayan ayat ka ni Carlo. Apay no, agsimpa kayo maten. Iti kasta, makita mi kan mawawir mi pa'y dagiti agbalinto nga anak yo. Saan mi pa'y mata na pagsaritaan day taba, nagpapa? Iso nga ro, asya akong timang ibagbaga iha. Ibagam kidding agkalay sa kayon. Ang papa, nakababain no syakit din a babae iti mangibagbaga iti panagkalay sami. Ang langay kumuti nakababain. Ang gayan ayat kayo man. Iso arumbang na lang nga ibagam. Non niya mo timarikrik nam. Ang papa, mga no ma-offend kanyak, no ibagak kan kwa na ti maipapan iti panagkalay sami. Saan mo't siguro iha? Ibagam nga mina, amap-maparan titawan. Bumakbakit kan lumaklakay kayo matan. Nasaysayan mo't lang, no agsimpa kayon. Iti kasta, makabukal kayo matan iti pamilyayo. Sige papa, bayan nyo, tapadasag to kasarita ni Carlo, may papan iti day tabanag. Will you be my wife? Carlo, Will you marry me, Kimberly? yes Carlo, yes, I will, 1,000 times. Oh, agyaman ak, babe. I love you. I love you more, babe. Oh, nagpintas mo dun tasing-sing mo, Ipag. Kasla itakla ang ama kita dayta. Talaga nga itamlaang ang makita. Ngamin, idikal man lang nga inted ni Carlo kanyak. No, kasta, engaged kayon? Wen, ipagruksan. Oh, kaano ngay nga rin ti kasaryo? Madama pa'y lang a plan-planwen mi. Ay na di yun ibay-bayag, Itikas na, makabukal kayo mo tinadagos. Wen nga rod, day tamat lang ti sangkay baga na papakan ni mama. Katwan matapi man, sigurado ang magagaranda una yan ang maadaan iti apo ko manipod kan ka. Isumpaya. Isuda nga rod ti excited iti panagkasarmi ka ni Carlo. Ti kayat ka, kat agkasar kami na dagos. Katwan nga min, Anya pa'y laan nga iti ur-urayin nyo. Adda kayo matan iti husto atawan. Kan may sa, nabayag kayo matan nga agayan ayat kin ni Carlo. Am-am mo yung mat siguro titunggal may sa. Agpada kayo matan nga adda na talgad at trabaho na. Iso arumbang na lang nga agsimpa kayo matan. Nanang, mabana kon. Sige anak ko. Agan-anat ka ha? Di mo man ngaminan partakan ti agpataray iti motor mo. Slowly but surely ako nada iti English. Un ka din, nanang. Danag yun na yan. Udno na partakak ngagpatpataray. Ngam na nadakmat ngagmot-motor. Kan may sa, amok matasurutan dagiti rules and regulations ti kalsada. Adda akong dita anak ko. Angam ni, pangaasim ta di mo ko maialang-alang ti bagpagak. Ngamin napudot ki disgrasya ita abulan. Amumat nga agsasaruno dagiti maak-aksidente iti motor. Saan lang nga ita? Dandanin ti kasar mo. Iso apang nga asim, ta saan kumaanatangken ti ulom? Un ka din, nanang. Sige, mapana kong tanel dawen. Ang mga numaladawak pa iti trabaho. Sige anak ko, di mo liwayan ti kumararag. Iti kasta, tarabayan na ka ti Diyos kabayatan ti panagbiyahem. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, babe? Ni Rene, babe. Apay ka, no? Agparparescue da nga raw.
Nagkurang ano tiwarti kabid day jesay. Ket, mapan ka? Kapilitan na babe. Awan mo't nga ng daddo maibaon ko. Iso nga ano sa kun ati mapan. Makasubli ka nga ta, Dagos? Tay tatidya ka mo babe. Depende Ang mga no tulungak pa'y ida amang ikabit karagitiwar. Iti kasta, malpas sa dagos. Okay, awagan nak tunga rod Dagos apaman amalpas ka. Idi kasta, amok no anyan tunga oras ti panagawid mo. Wan babe. Unay mo't lakit di nagasgasat mo, anak ko. Apay ngay bati nagbatan. Apay ngay, anak ko. Bumangon ka, Tita Carlo. Bumangon ka, pangasip. Ayawanan, balasang ko. Awanan ni Carlo. Nung apay mat ngamin, ngay supay tinakapasamakan ti kastoy. Apay! Unayan! Unayan, Diyos ko! Apay at anak ko, pay! Apay, Diyos ko! Nakakaasi ti anak ko. Naganoon ang itarapap na itibiyag. Gabanyan. Anyan takastoy matan tinapasamagan ko na. Nagsakit. Unay ba't langit di na kinaranggas ni gasa. Nagrikat nga aklunan. Apay nga imbati na, Carlo. Apay. Kasano pa itan dagiti plano ta? Kasano pa itan tawan kamatan? Kasano pa yan? Nagsakit. Nagrigat ka aklonan nga awan ka. Nagrigat, Carlo. Kimberly. Sige na. Isangit mo tapno malagan ang tirik na. Kasta ako idinapukaw ko ti asawa. Iso ang maawatak tirik na ita. Nagsakit, Roxanne. Awan umaspik, iti kinasakit na. Apayan ni Carlo, pay. Apay. Kas na ko na kun. Maawatan ka. Angam talaga akas tatibiyag. Nalabid nga doon na pimpintas na plano ti Diyos para kin ni Carlo. Kas namatan kan ka nga imbati na. Kasla jak kabaanan nga aklonan ti amin. Kasla kayat kumatan ti patay. Kas taak matibiyag. Angam kaasi ti Diyos. Ininot mat anaaklon ko ti amin. Patyak adumtang tumatlaang ti panawan, ang makalitak ka. Basta di mo liwayan ti kumararag kini Apo Diyos. Ay, unay matlakit din ti kasjay agas-gasat. Ti agbalin ko maaman ugang talakay. Ay, wani nga rod bakit? Kaasimat. Nakasingsingpat ni Carlo. Ang amno apay mat nga isupay lang tinakapasamakan ti kasjay. Wan nga rod no apay mat ngamin, ani Carlo pay laeng tinapili da pagpariskiwan. Ay, nagsayaatan ko mga da dito'y balay. Agam, anyan, tainawagan da pay laeng mat. Isukat nga rodan tinakuryente jay site. Ay, wala nga rod.
talaga ti aksidente. Awan ti pilpilyan na tao ken oras. No talaga nga oras mon, talaga nga ipan mon. Kaasimat janak ta. Sapay madama plan-planwan dan ti panagkasarda ko ma. Ay yan ti kastoya na pasamak. Kaslasaan na nakapapati. Kumusta kan, friend? Okay ka ka din? Jack amo, friend. Jack amo. Noan niya ti marikrik na kita. Nagdagsan ti parukong ko. Nagdagsan ti riknak. Jack kumapay kayat ti sumrag. Ang masapul man. Tani, adoon na yun ti absent ko. Ay, talaga akasta, friend. Nang runa ket kapudpudutan pay lang tinapasamak iti nobyong. Sana bale, mamati ak ngayon inot mo't lang amalipatam ti amin. Kunada nga rudan, time heals. Aywon gayam, adda ka numaangay amisa ijay labin ton madamdama. Kayat mo ta mapantamakimisa? Ha? Mapantamakimisa kunak, friend. Kwa, friend. Kinapod nun. Jack ngamin unay makimismis. Amok iso nga rod nga awisan ka. Ala, umay ka tamapantay jay labi. Apag gusto, sa nga pulo a minutos langan kat mangrugin ti misa. Good morning, everyone. Praise the Lord. Kumararat tayo kakabsat. O Diyos, ama nagayat ka na dumuunay. Agyaman kami, Apo, itinaldaw-aldaw, gapu itinaruway a bindisyon mo kada kami nga anak mo. Di da kang kumabaybayan, o Apo. Itaklin mikin ka, titunggal oras mi, kat dawatan mi, nga ilisi da kami kada iti agyaman a pagpagkanan mi. Tulungan da kami kadi, o Apo Diyos, amang handal kada iti anyaman a panubog adumteng iti biyag mi. Agulimag tayo nga rod, iti sumagmamano ang minuto, kalintay sang kamay sa ako mararag, babaan kadag iti bukod tayo akarara. Diyos ko, at tuyak asi papakumbaba dumawdawat iti kaasim. Tulungan na ko man, amang isubli iti sigod aganaygay ko. Tulungan na kamang lipat iti sakit. At ako maapalag-anam ti riknag. Ikatam ti dagsan ti barukong ko. Katulungan na ang mga parwanan. Miss F, Jack amo ti sawag. Panagriknak idi kat aglus duyakon iti kastaunay akapsut ko. Ngem first time anapasamak kanyak akabayatan ti panagkararag ko kat kaslapim migsaak. Ijay ko anarealize at ikararag kat talaga a powerful. And God is watching over us. Nakariknak idi itibain gaputa siyak jay tao asaan amakimismisa. Ngem iti dayjay agundaway nariknak ti presensya ti Dios. Nariknak ti panangarakop na kanyak, ajak pulos narikna iti lasod ti panagbiag ko. Manipod idi, dinuminggo akon a makimismisa, ket ininot meten analipatak ni Carlo, ngam kitdi agtaltali na adlata iti puso ken lagip ko dagiti kinasayaat na. May saak meten kadagiti mangibingbinglay iti ebanghelyo ti Dios tunggal adda ti misa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Kimberly. Ken ka pagayam, Kimberly. Yes, prayer is powerful. Nagasat ka pagayam ko. You are so blessed. Kunam asaan ka aman nakimisa idi.
ngem na-encounter mo ti presence ni Apo Diyos iti biyag mo idi oras a nagkararag ka. Ita takunam a dinuminggukan a makimismisa, sigurado a mas makitam ken mariknampay ti presensya na iti biyag mo. Nalabit nga da napinpintas a plano na parakin ka, iso a sinublinan ni Carlo. Ket mamatiak nga ikan, wenno paraburan na ka, iti lalaki nga agbalin a kapisi ti pusom, babaan iti panagserbim kenkwana. Alakastan pagayam Kimberly kat pagyamanak unay ting kapanangibiglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Kumusta kayon? May samanen a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw ti income ikablaaw kada kayo amin, papagayam. Maminsan pa'y, pagyamanan da kayo manen amin, gapo iti kanayon nga inkay panagdengdengeg, dito'y nanumo a programa tayo. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapo ka ni pagayam tayo amarilo, tinagilyan la Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kitawak nga ilingad na kumalatan itinagan amarilo. Naawis akmat ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akpaylaeng ijay balasiw taaw. Kastoy man dagiti pasamak. Hello, Carol! Kumusta? Naigatangan mo't lang ka di dagiti ubing iti usarenda ang mapan ag-eskwela? Wen manang, katagyaman nak ha. Nailak amanon ti anak ko anay gatangan iti bagken sapatos na. Awan anyaman na, ading ko. Kurang paikit di dayta, ah. Kas pa nagsubalit ko, iti panangas asikasong kadagiti anak ko, tunggal umayda di tabagyo. Ay na, di mon panunutan day tamanang. Siyak nga ro ti adda dito eh. Di siyak ti mga sikaso kadakwada. Ba nagapagyamanak unay ading ko. Ket, nagawid ka din dagiti ubing? Wan, intulod ko ida itaya ni Dya paradaan. Amang ano nakaawid na paikit din ah. Kasta ka di? Wan manang, imbilin ko matkit di ti pa nag-text da, paman ang makaawid da Dya balay. Ala, nasayaat mo't nga rin no kasta ading ko. Kat agyaman akmanan, iti oras mo anang ipasyar kadakwada. Wan ka di manang, awan parikot iti dayta. Sige nga Rod, taawagak man ni Nanang. Damagak man no nakaawid ang daang hello. Sa dino nga iti papanam, pare Rudy. Inakman kita ang timpakat ko asilo idi kalman, pare. Aywan Bareng no adda na silwan na abanyas, wano abuyo. Ay, nagsaya at kit kuman no kasta, pare. Kita amtuman gayam pare. Amangan no maisarong kit di dagiti tarakan ko amano kijay. Kit isunto kit di ti masilwam. Aday umat kit di tinagsilwak, pare. Saan adumanon dagiti tarakan mo amanok ijay? Ay kat di mo lang amo Amo maten dagiti manok. Agbulakbul damet no ka. Di ka madanagan, pare. Tano bilang manok mo man tinaalat ti impakat ko asilo, ipasigurado kan ka nga ibulos kumutla nga dagos.
Nasaya at mat nga rod ano kasta ti kapanunutam, pare Rudy. Naglukon. Awan matanti silong impakat ko dito. Ay. Addaman ng loko kanyakon. Kat no kinabilak pa iti apan na. Imposible mat. Abasta mapukaw latan. At dalakid dinangala iti dayjay. Ammo ko no asino ti akin aramid iti daytoy. May sala ang atao ti lumablabas ditoy. Isulakid di tinangala iti silong ay naramid ko. Paiman? Gusto na, Tata Rudy. Gusto na. Pangasim. Awan ti amok. Iti papabaso mo kanyak. Daytoy pay! Huston, saan na ka lumaban? Pangasiw, gusto ko man. Agnakam kamat siguro itan ang hello. Itong maminsan, di mon pakibibiyang ang kisilo at di mo mat nagbambanugan. Anay ko, anay, nagsakit tintero ang bagigtatang. Ti awanan pa in Rudy. Pagbayadag dayay at tao. Gapoy ti kastoy nga inaramid na ka. Bay ang yun, tatang. Saan ang mabalin? Okay lang ko ma. Nusi kang agpaiso tinangaramid iti pababasol na. Ngam saan ba? Iso arum bangla ang asong bata na ti inaramid na ka. Idarum ko dayay Rudy. Tatang, Dito'y kalaan, tamapana kaya balay dalolam. Mapan ko ibagati inaramid dayay Rudy kan ka. Numasapul ngagpakuyugak amapan niya barangay hall tapno agdarum. Aramidak. gusto lang mo kiday, tinaramid ni Jimmy kabagay. Iti kasta, agnakam mo dayjay aruday. Saan mo tarumbang tikas jay nga inaramid na? Ay, huwag nga rod ka ba, guys. Uray kumama no di na pinalaluan ni Angelo. Huwag nga rod Ken maysa, suspitsa na lang mo gayam ni Angelaw. Awa mo natalgad nga ebidensya na. Ken maysa, saan ka numat ani Angelo tinangaramid iti dayjay ka ba, guys? Dayta nga rod kay. No naglaing tumo nga min ngagpabasol dayjay aruday. Ay, huwag nga rod Kahit, kano nga'y kanaw ti pa nagsasarita yung ijay barangay hall ka ba, guys? Inton Domingo ka ba, guys? Umay kanto iti kasta, ada kadwamay. Ayun na, umayak tuwa talaga ka ba, guys? Okay, kumusta? Anya nga'y tinagsasaritaan niyo kada kapitan? Ay katagmulta aday jay arude. Ay, nasaya at mo't nga rod no kasta nanang. Kurang paikit di dayta Tirumbang kan ko anak at mabalod. Isumati ko namay. Angam ko na piman ni kapitan, ngawan mo laang ti sabsabalay. Iso nasaysayat mo laang kanaw no maurnos ti amin. Nang runa kat ang kakaaruba tayo madlaang. Wala, ngam pinalaluan na mo ti anak ko nanang. Uray kumamot ano ni Angelo ngagpaiso ti akin aramid iti pagpabasol na. Ngam saan mat? Ala, bayamon anak ko, tinapatag. Naaramid ti rumbang. Malaksin iti multana. Isupay ti manggastos iti check-up kan panagpaagas ni Angelo. Nasken lang nanang. Tanod di na binugbog ti anak ko. Saan kumamot kasta ti kasasaad ni Angelo ita? Ay, hun nga rod Angam kas iti nakunakon. Baybay amon anak ko. Di ka madanagan, tada kamin ti makaammo ditoy. Ipamaysam kit di agtrabaho dita. Amukmut kit di Adiyo baybayan anang. Iso na lang ta. Jakmut latta maliklikan ti agpanunot. Ay na, awan ti rumbang apakadanagam kunak manen anak ko. Sige nga rudin nanang
Baliwak tumanon ti umawag. Sa dino ti papanam, Jimmy? Ah, ay ket mapanak ag trabaho ananang Asino nga iti kadwa ni Vian ijabalayaw? ni Angelo nanang. Ne, apay, saan anapan nag-eskwela ni Angelo? Ay na, ket no nagikatan di apo ko yo. 2 Domingon asaan anapan nag-eskwela. Anya, iti anya agapungay ka no anagikat. Masadot ka nun nga giskwela nanang. Agtrabaho ka nulaangan iti construction, tapno adda kwartana. Anya? Ay una yan. Anya ngay nga rod ti Serbina nga adda ijay abroad ti inada, no di na magaya mong kayat ti agiskwela. Diyak man amo nanang. Tinasayaat. Kasarita yung tuman ni Angelo. Bareng da kayo, tidanggan na. Naimbag abigat mo, Barok. Nay, da kayo matgayam nanang. Wan, nangag ko nga minti panagsangsangit ni Vian itay. Isu nga imayak. Ah, Apay, agan ano ni Vian, Jimmy? ay, kuha nanang. Sangsangitan na ni Manang na. Ipapilit na ti sumuro ti diya pagadalan. Kasta aya. Sa dino nga yan ti ayan na. Ay kuha. Adda jay likod. Agay ayam da iti anak ni Pari Bebot. Ibaon mo to man ida ija balay. Tamang luto ak iti meriendada. Uwan nanang. Hello, Lakay. Kumusta kan? Dagiti anak ta, kumusta damutin? Kasi ti Diyos, okay kami matlaang dito'y bakit? Si Kangay, kumusta ka maten? Kumusta ti trabaho? Ay, daytoy kailiw kayo una yun, Lakay. Ang nasken nga agano sak. Tapno maipaayak mo't itinarimat amasakbayan dagiti anak ta. Uwan anya ngay nga rod, kat adda ka mat dita adayo. Masapol at talaga ti panaganos. Wan, kumusta ngayon mo? Ti panagadal dagiti anak ta? Sana nasaya at adamag bakit? Anya ti kaya't mo asawan, Jamie? Ni Angelo. Sana nasumsumrag. Anya? Apay? Masadot ka nun nga giskwela bakit? Agtrabaho la ka nun, tapno da kwartana. Anya? Saan Jamie? Ibagam ka ni Angelo, ta ituloy na latta ti agiskwela. Bakit namin anon ayang ang bagbagak day takan ko ana? Ngam awan mo't latta. Kasaritam tuman. Tabarang no danggan na ka. Sige. Ibagam to nga rod, no adda di tabalay ni Angelo, ta umawag ak tumanen. Mapanak ijayan da Carol inton bigat lakay. No kasta, agpasyudad ka, bakit? Wan, itugot ko dagiti apu ko ta. Ipasyar ko mamaiday ja bagyaw. Ay katuan iti kasta, makaliwak say damit. Kanon to nga iti panagawid yun bilang. Agawid kamin tumalaang inton malam ti Domingaw. Una, ay gayam. Igatangan naktuman mat iti kape. Jay sigun ngay ngal alaam akape. Jay herbal coffee. Mayat day jay kate. Ay uwan lakay. Inayon mo nga isurat iti listaan. Iti kasta, saan ka malipatan? Iyag mo nga rudan ti listaan. Tainayon ko ti kape ngay pagpagatang ko. Bakit? Nanang, apay ka di Carol. Iti day taatuno ti panagsaom. Kaslada kayat mo nga ibaga kwa ngamin nanang. Anya ngamin day taaya. Ibagam anak ko. Kwa, mas naawak lang amin nanang. Iti anya anak ko. Dinigos ko ngamin ni Vian itay. Kahit, ada sabalyan nadlaw ko iti ka anak ak nanang. Nay, anya nga iti kayat mo asawan Carol. Iti nugasak ti pribado apasit ti mag-ina. Dandan hindi na kayat.
Dinamag ko no hapay. Nasakit ka no? Ha? Gapot ako na nasakit. Inayayok akitaag. Taagasak. Tapno maikat di sakit na. Dito'y ko nakita nga. Kaslada puraw alikid do iti unag. Saan anormal dagiti nakitak iti pribado apas at tibag iti kaanakak nanang. Ha? Nay, anyagay ti kayat mo asawan ka, Raul. Masapo na makasaritak ni Manang Marilo. Ibagak ken ko na tinakitak. Kat no ipalubos na, ipa-check up ko dagiti doang anak na. Sabali nga na talaga ti agparparik na kanyak nanang. Ay na, nakakaasim at gayam ni Vian, anak ko. Nakakaasim at jay apok. Tsak matukod na panunutan. Ngay tikas jay ang kinaubing na. Gusto nanang, di yun ibalikas. Hayop na jay a Jimmy. Isunakit di ti akin arami di ti na itoy. Day tapay ti may sa parikot nanang. Di tay ammo no asino kadakwada ka ni Angelo. Ti mga aramid iti kasjay ka ni Vian. Kaya't mo asawan. May bilang mat kasuspek ni Angelo. Wananang ngamin. Kas ka ni Manong Jimmy. Bambantayan na matlaang ni Vian tunggal mapanag-eskwela ni Rhea. Katiso na lang at ti mabatbati dya balayta. Ay na, Diyos ang manang-asi. Yan ada yung mapo. Murayan tayo laangan arumwar ti mediko legal. Kalpasan na. Mabalin tayo mata na mga file iti kaso kontra ka ni Manong Jimmy. Saan? Mamati kayo kumakanyak nanang. Diyak to pulos marami dayta. Nangruna iti mismong anak ko. Kasi andak kumamat ananang, didak ipabalod. Pangaasiyo. Pasensya kan, Jimmy. Agamnas kan nga ikarom iti pagbaludan ti basol mo. Amo ti Diyos nanang, diyak kabalan nga ramidan ti pagpabasol yu kanyak. Pag-aasem, tadimon iramraman ti Diyos iti kalukwam, Jimmy. Hagbutang ka kumamat iti Diyos. Pudno ti pagbagak nanang. Rumwarto matlaang ti kinapudno, Jimmy. No talaga saan mo nga inaramid ti kasjay ka ni Vian. Amok kan mamatiak. Ang mga ramid matlaang ti Diyos iti pamuspusan. Tapno makarwar ka iti pagbaludan. Kabagays, anyat panagkunam. Iti anya ka bagais. May papan ijay manugang mo Agsasaog nga ta iti pudno ni Jimmy. Kasla pudno mo nga may dagiti ibagbagana, kabagays. Ay na. Asino ba't nga iti tao ang mga klon iti dakas nga inaramid na? Saan arumbang akaasyan dagiti kakasta a klasin ti tao, kabagays? Ay, sa bagay mo kidi Siyempre, ibaganan adi na inaramid, gaputan na doktalan Ngamno saan pa'y anadoktalan, ang mga no'y tultuloy na pailaang agun-gun dawayan ti mismo nga anak na. Anya nga'y tinagsaritaan nyo ka ni Marilaw, bakit? Agawid ka nun dya anak talaga Nasaysaya at matlaang agpaiso no agawid pailaang ni Marilaw. Iti kasta, maasikaso na dagiti anak na. Ay, wala kay. Kaasimot dya apo ko ta. Kaaruba talaang ina. Ang anyan, tadita man lang na protektaran iti kasjay nga inaramid ti awanan pain na manugang ta. Huwan nga ron Mapagsisilpo kung ti amin, bakit? Nay, anya ti kayat mo asawan Sebio. Malagip mo, ti kanayon a panagsangsangit ni Vian tunggal agsapa. Wan lakay. Ti kuna ni Jimmy ken ka,
Sangsangitan na di Angelo ken Rhea. Nukas di asumrakdan ije pagadalan. Kasta nga rod, Sebyo. Oh, inuulbawd. Ah, Nalabit nga agsangsangit di apo ko ta. Gapaw, iti aramidin na. ay na. Nakakaasip at diapo ko talaga ay. Nakakaasi ya talaga. Ayop ka, Jimmy! Ayop ka! Awan o mas hindi kinaayop mo! Apay nga iti anak ko pa'y! Apay! Marilo, pangasim, mamati ka kumamot kanyak bakit? Diyak maaramid ti papabasolyo kanyak. Talaga rodan ti ebidensya! Ngam aglibak ka pa'y lang! Marilo, Imbes sa tulungan na kamanggad! Lumay kanta iti nasaya na basang bayan na giti anak ta! Saan man? Si ka mismo! Tinagdandaan na di basang bayan na! Marilo, 5 lang titawan ti anak ta! Ngam una yan, Jimmy! Una yan ti kasta na naramit mo kanikuana! Ang babawi ka ng ibatikin ka ng iti anak ta! Ang babawi ako na, Jimmy! Naibalo din ni Jimmy anak ko. Anya nga iti planom ita. Agsubli ka kadi pa ija abroad. Saan, Nana? Dito'y ako nga agbirok iti panggada. Iti kasta. Mabantayak dagiti anak ko. Gusto ka iti dayta a desisyon mo, anak ko. Nuamok lang kumakastoy ti mapasamak nanang. Diagla ko man ni matadayo. Diagla ko man nagababrod. Anya ngay nga rod, di tay matambo dagiti mapasamak anak ko. Talaga akas na tibiyag. Nalabit nga da makagapuno apay anapasamak ti kastoy. Nanang. Tirumbang aramidam ita, kumararag ka iti Diyos. Dawatem ti panarabay na. Ikararag mo, asapay lakuma, taikan na ka iti kirad ti pakinakam, amang sarangat kadag iti panubok iti biyag. Nang runa ita, tagmay-maysakan amang isakan iti panagbiagyo nga agiina. Madudog unay ti pusok numalagip ko tinapalabas. Nagsakit itirik na nang runa iti maysa nga ina akas kanyak. Manipod idi, awan matan kontak mi kani Jimmy. Ngamdamag ko anakarwar kanon daytoy kalpasan tinasurok 5 atawan apan nakaibalod na. Saan mi matngaminan anaas asikaso ti kaso gapu iti kinakurang ti financial. Jakmet mapabasol dagiti anak ko no nangimula da iti gura kan sakit tinakam iti amada gapu iti kasjay nga inaramid na. Ngamin, uray siya kat kaslaawanan namnama amapakawan ko pay ni Jimmy. Panawan to lang siguron ti makaibaga no addan to pay pagsasabatan mi. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Marilo. Ken ka pagayam, Marilo. Maawatak terik nam pagayam ko. No apay matngamin nga adda dagiti ama kaiturad amang aramid iti kasta kadagiti mismo akadara wenno anak da. Tirumbang kadagita aklase ti tattao ket malungsot iti pagbaludan. Italek mulatan kani apo ti amin pagayam ko. Kumararag kakenkwana ket dawatem ti pannarabay na.
Iti kasta ket lumag-an ti riknam asaan apuro gura ken sakit tinakam ti agar-ari iti kaunggam. Alakastan pagayam marilo ket pagyamanak unay, ting ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adumdumngag. Makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangag. Pagyamanan mi manan amin dagiti likes kan comments yo, kastameten kadagiti kablaaw yo. Namnamaan yo anabasa mi amin dagita. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu ni pagayam tayo anoy mi ti aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kitawak ngay lingad na kumalatan itinagan anoy mi. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin apadas ko. Nasapaak anak ki asawa ngem nagsina kami matlaeng gapu iti kinairresponsablina. Sadot lang arudan mammartakpay. Imbaglaangan ta saan kami anaaddaan iti anak. Kalpasan ti dua atawan nakiasawa akmanen. Ngem daksanggasat tanatay gapu iti aksidente. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Ala, hustun day ta panagsangsagit mo, anak ko. Kasano agpayitan ngay nada? Kasano pa yan dagiti arapa apmikan ni Murphy? Abay ngaya kastoy matan tinapasamak ken kuwag na. Ay, talaga akas na tibiyag, anak ko. Nalabit nga aging galaagan dito'y tibiyag nga impabulod ti Diyos iti asawam. Napaidam ni gasat kanyak nanang. Kung naglakit din no iso ti makadin na kaging gatong palbiyag. Agam saan matgayam. Unay matlakit din ti gasgasat ko anak ki asawa nanang. Unay. Maawatak tirik nam, anak ko. Agam agkalma ka kumalaang. Amangan no niya pa'y timapasamakan ka. Tinasayaat. Ingkapay laang iturog. Iti kasta, agsubli ti sigod a pigsam. Tanay, awan pa'y pulos turog mo, manipod iniawid yun ni Morpe, dito'y balay. Saan nanang? Diyak kaya tapanawan ti asawa. Wala, ngamsikabat ti agbalin a nakakaasi no papasam ti bagim. Ala, mapan ka pa'y laang iti silid mo. Tapno makainana ka, anak ko. Nasuro ka na makatawan ti napalabas, manipod na tayday di Morphe. Awan ka di may ti planom a makiasawa manan, Mare? Ay, manjaksan, Mare. Ha? Ni, apay mat ngay, Mare. Ay na, nagrigat ti agsangit, Mare. Nagrigat ti agladingit. Kakaiso na nakamove on akon. Okay ako ni ti kastiyabiyag ko. Ubing ka pa'y mat, Mare. Manulaang titawin mo. Nasurok lang nga 30.
Makiasawa ka pa'y. Iti kasta, adamat kadkadwam. Ay na, bay amon day ta asawa, mare. Kinapudno na. Intanem kon kinlipat day tabanag. Anya? Unay matantain tanam mo kanilipat, mare. Wen, mare, sana kon nga interesado ang makiasawa. Amangan nga no, makatumpungak tumanan iti sakit ti ulo. Awan pa'y mat anak mo, mare. Anya nga iti amom. Amangan no inton sumaruno apaki asawaam kat agsikog kantumatan. Sanan. Kastoy kon, mare. Tulungak latan dagiti kakaanak kag nga giskwela. Bareng saan daktumot a malipatan inton agsalugan ti pigsa. Sa dino ti papa naman akaw. Nakapalas ka mat. Agudong nanang, mapanak ag-purchase iti lakok. Apag husto, agpawitak langan ken ka tapno saan akon nga agudong inton bigat. Ay katuan na. Anya ti ipaw ityo ayan, nanang? Iyala anak man iti kulay ti buok. Kulayak man ti buok kaw. Tanay, puraw damat amin ay. O sige, nanang. Mabitlaeng. Tainayon ko iti listaan tapno jak malipatan. Inayon mo batlaan nga ilista ti kapikan asukar anak kaw. Awan, nanang. Kan mga alakaman iti arena. Imbaglaang ameriendaan mi kanitatang mau numapan kami ija bangkag. Anya pa'y, nanang? Tay tabakok pa'y gayam. Iyalanak iti tabakok anak kaw. Malipatam amin ay, wag lang ti tabakaw. Alam wenen. Jakmot kit di malipatan dayta. Basta nakalista, nanang. Agyaman anak kaw. Awan ka din ipagatang yun. Tano awanan mapanakon. Awanan anak kaw. Basta tay tabakok di mo liplipatan. Wen. Ala, panawan kayon dito'y nanang. Sige anak kaw, agan-anad ka. Dayta, nagatang ko amin ang dagiti nakalista iti listaan. Ay, apo, makabanog mo ti agpalengke. Aguray ka. Ala, jak pa'y gayam nakagatang iti tabako ni nanang Sapay inyo unay na tidyak pa ng lipat iti tabako na. Gistay kumutin malipatan. Tinasayaat. Ibatik pa'y lahang dagiti awit ko ditoy. Mapanak pa'y gayam gumatang iti tabako ni nanang. Maramdaman ton ang mga yabak iti tricycle. Tapno saan nga aguray iti mabaya. Abi, aglugan ta ka dito tricycle. Ay, wen ko mamanong. Ang adapay ngamin gatangag iti bangir a pagtagilakwan. O ala, inkagatangan taurayan ka. Sigurado ka nga orayon nak, manong? Wen, basta di ka unay mabayag Saan mo't kit di? Tataba ko lang mo't tigatangag. Okay nga ron. Ala, mapan ka. Ay, kargam ka di amin na gito Owen, manong. O sige, tay karga ko niti tricycle ko. Itay ka pa'y apalpaliwan mare. Agas man, mayat mati isa, ma'am. Dandani di mo pa yan maibatan ta cellphone mo. At da sakit din ka ti text mo, Ay, kwa, mare. Owen, adang agpaiso. Nagayatak sa nga rudmanan, mare. Talaga? Asino kay ti ayat mare? Agar-aram pa'y lang mo't kit di, mare. Wan, asino nga road? Ni Renato. Naamamok edi last week. May sa tricycle driver ijay ili. Intulod nak ngamin iti na minsan ijay balay. Idi kwan, inala natin number ko. Kat ni, dandan ni inal daw mutin nga umay ijay balay. Ay, kataklo naman, mare. Ay, jak ko man kayat ti agayat. Apay nga ta, kasla makilkiligak mo't no makitkitak day jay Renato. No, apay mo't ngamin nga. Adapay na ang agarum kanyak, mare. Napintas ka mat, mare.
Iso ka normal laang angad da agarim kan ka. Ay, sa anak nga ta nalumdaang iti maikatlo nga ayat kumare. Ay na, saan nga min aday ta ti panunutem Think positive nga min, mare. Sigikit din. Aklo na mo, day tari nato. Tatang, Apay, kaslada kayat mo nga ibaga. kuha, tatang. Anya na ita, anak ko. Ibagam Okay lang, kadi kada kayo, no? Makiasawak manen. Katuan apay kidinasaan kay. Mayat kadi atap no adan tumat kadkado amin tun bumakit ka. Bareng aganak kan tumat tain. Tiamukit sana kun nga gayat. Ang dimteng met ngamin ni Renato iti biyak ko, tatang. Kaayan ayat mo ka din? Saan pa'y tatang? Ngam planok nga klunan. Lulakit dita ay ayatem aklo na mo kasar kayo na dragos. Di yun ibay-bayag tanay. Mapmapanan titawain anak ko. Agyamanak Noemi. Agyamanak kabuti naklon nakbetlangan. Sakit diti agyaman ken ka, ngamin kinet na nga uray na midwa akon anak asawa. Awan mo't parikot iti deta. Tinapateg, agin inayat ta. Sapay kuma, tamaad daan ta adagos iti anak. Pudnoan na midwa akon anak asawa ngem. Diyak pa'y mo't nagsiksikog. Nulakit di tagpada ta na salunat. Sigurado ang maadaan tamot adagos iti anak. Sapay la kumangarot Renato. Kasano? Pagsasaritaan tayo ka din ti maipapan iti panagkasarta. Ha? Kwa? Wana. Bayam, ibagak to karag iti dadakkel ko. Apama na makaawidak. Sige, taibagak mutin kadanan ang kantatang ko. Iti kasta, makasagana da mutin. Kasano? Natulag ka din ti kasaryo ka ni Renato, mare. Saan pa'y mare? Ngam adan bulan kun petsa ang nagtulagan mi. Isuntulaangan ati bagami kadagiti dadakkel mi intun dumanon da Renato. Itapay lang. Kablaawan kan, mare. Agyaman akbare. Ay, katlalaingan nyo, Iti kasta, makaisambot kayo pa'y iti uray. Dwa, wano talo nga anak. Wena, di uray pa'y kat inem, mare. Ay, katuan, The more, the merrier ako nada. Apay ngay, apinaturog mo mata ni Renato diti balay, Noemi. Kat iti paisilit mo. Maan ano kumangay tatang? Uray ata agnobyo kami met. Wen angam di kay pa'y mo't nagkasar. Urayan nyo pa'y kumaamalpas ti kasaryo sa kay agkayda. Ni tatang met. Saan nga uso ti kasta ita? Saan kami nga ubing tatang? Ken maysa, sigud meten nga ada asawak. Uray ni Renato, adamot kanon sigud ang naka-live-in na. Iso nga, awan nga rod parikot, no, nagkaida kamin. Wen Tatang, adan to paysan nga agnobyo ken agnobya, kat agkakaitadan. Da kamin tulakit din nga agnobyo ken agnobyan. adda akditan, anak ko. Agam kasanon no agsikog ka. Sana bali tamabiit mo ti kasarmay ken ni Renato, tatang. Naimbag nga orasyon, Antisabet. Kastamot ken ka, noy may balasang ka. Nay, adamo ka duwam. Wen anti, ni Renato, boyfriend ko. Naimbag nga orasyon, auntie. Kastamot ka na kayo. Malala, sumrek kayo Agyaman kami, anti. Ala, umay kayo. Agtugaw kayo, wine. Agyaman kami, auntie.
Anyati kayat yo, kape wenno Diyos. Ay, kwa, oray saanan, auntie. Umay milang ibaga, amay sa kakadagiti na pili mi nga agbalin aninang mi inton agkasar kami. Ay, no kasta. Makiasawa ka manain. Uwan, auntie. Ay, kauwan day talaga yam. Pakaidayawa ko nay, no kayat dak nga agbalain aninang balasang ka. Kahit kaano ngay nga raw ti kasariyaw. Into no maya bulan, auntie. Petsa 18, auntie. Mayat marti petsa na pili yaw balasang ka. Uwan nga ro, auntie. Sige. Di kagdanag. Ta ikurit kun today ta apitsa iti kalendaryaw. Tapno tsak malipatan. Bakit? Rabiin. Ngam apay nga dapay lang ang balkon ti anak ta. Ay kat-ur-urayan naman ang ani Renataw. Itaman pa'y anarabian. Kat no sigod mo't ang masapsapa nga umay diti balay. Ada ka nung amin intulod na iti kabangibang a barangay, iso anarabian. Kasta aya. Wan lakay. Kasla na singpet mo't na dya arinato anya bakit? Wan nga rod lakay. Barang no saan akas kini Danilo nga arte ken sa daut. Saan mo't siguro ta nagagat mo't nga agpasada iti tricycle. Maki-extra pa'y kano iti construction. Kan agkarkarpintiro pa'y kano no kas di nga awan biyahe na. Ay kasapay la kumaangarod. Ta saan to nga agbaliw ti kasta agalad na. Inton agasawa dan taon iti anak ta. Masikog ka kunamnoy may. Wen anang, 3 bulanan tin inawat. Kasano daytan? Masikog kan adi kay pay mo nagkalay sa kanirinataw. Sana bali ta dumanon da kanon inton Domingo. Sigurado ka? Wen nanang, kauawag lang ni Renato itay. Inton bigat kanuti sa sangput dagiti dadakkel na manipod probinsyada. Iso dumanon da kanon inton Domingo, nanang. Ay, nasaya at mo't nga ron no kasta. Amo na ka din na masikog ka. Saan ba'y nanang? Ibagak to apaman nga umay dito'y balay. Apayan noy may. Itay pa yan di ka makain na dita. Saan nga ro da sumungbat yaw awagak, tatang? Asino nga min ayat yaw awagam? Ni Renato, tatang. Di namot nga ro din sungbatan dagiti text ken awag ko ken kuana. Amangan na dala ang pakakumikuman na mo't Sapay ko mga rod at akasta, tatang. Mas daawak ngamin, tasaan mo tasigo da kasjay. Sungsungbatan na mo tadagos dagiti text ko ken kuana. Kasta mo ti awag ko. Ay, matanaganak. Amangan mo't no. Danda ka sa napasamak ken kuana, tatang. Awan mat siguro, anak ko. Padasam manin akong takan bareng adalang nakataktakan na. Awagan manin, aging gaasumbatan na ka. Sa dino ti papanamanak ka. Nakapulas ka mat. Mapanak ejay lugar da Renato, nanang. Amom ayan no sa dino ti balay da. Biro ka nanang. Agdamag akto'y jayan. Di namot nga minin sumsungbatan dagiti awag ko. Ultimo text saanen nga ag-reply. Ay, kaslamaday ti agparparik na kanyak anak ka. Nanang? Uray kumamit, no saan ka masikog. Ang amala, ituloy mo lang ti planom apa ng birok ka ni Renato. Barang nagbiddo taklaang iti atap ko. Naimbag nga oras mo, ading. Kastamat ken ka, manang. Dito'y ka di ti balay da Renato. Wan, dito'y nga rod. Asino kayo kadi, ken anya ti masapulyo ken kuana? Kayat ko makasarita. Kabsat mo ka din ni Renato.
Ha? Ay, saan manang? Ay, sorry. Kunak no kabsat mo. Ada ka din ni Renato. Adda manang. Mabit lang, tayabak. Renato? Renato, lakay. Adamang sapsapul ken ka. Lakay kunana ka ni Renato. No kasta. Ada asawa ni Renato. Noemi? Ayop ka, Renato! Ayop ka! Noemi, pangasim. Di ka kumagiskandalo dito eh. Awanan kiti ba ini? Isumat lagaya managado arason mo! Tunggal ta kamatag ti pa nagkasarta. Tagayam! Adda na asawam! Kwa. Kastoy namin, Noemi. Tiyak dinamnamalo ko naglanggayam, Renato! Sorry. Sapay ko mata mapakawan na, Noemi. Sorry, talaga. Kasla nagtupak ti langit kanyak, idinaamuak a pamilyado gayaman a tao ni Renato. Awan nga rod tinapasamak a kasar. Inpudnok ken kwa na ti may papan iti sikog ko, kat nagkari, adi na matbaybayan ti pagrebengan na kas ama ti anak mi. Pagyamanak unay, tatinakdaran na mat ti Karina. Binulan mat amang ted iti suporta para iti anak mi, nga uray adamatan anak da iti asawa na. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Addadag iti gundaway nga ay ayak ti bagik gapu iti kastoy a nagbanagak. Ngem pagyamanak latta, gapu ta adda ti anak ko nga isu ita ti inspirasyon ko iti biag. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo Noemi. Ken ka pagayam Noemi. Anya ngay nga rod ket adaditan. Di mo ay ayon ti bagim pagayam ko. Ag move on kakit din tapno saan ka a ma-stress. Laglagi pam nga addan anak mo a responsibilidad mo iti biag. Padakkalam ti anak mo ta isunto ti mangaywan ken ka intun bumaket ka. Alakastan pagayam Noemi. Ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo. Alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.